Иҟоуп убас еиԥш хаҿсахьақәак аамҭа иазымҵәахуа, агәалашәарақәа рҿы имхәашьуа, аԥсҭазаара иазмырӡыҭуа. Урҭ ауаа рыхьӡқәа иҭаҵәаху ар аӡына иеиԥшуп. Егьа аамҭа царгьы, егьа асаба ақәларгьы, ар аӡына ауаҩы инапаҟны иаашьҭихыр, асаба нақәиршәшәар, арахь иҿамԥхарц шзалымшо еиԥш, зыжәлари зыԥсадгьыли рзы иҟаз ауаа, егьа аамҭа царгьы, рхаҿсахьақәа еицакра рықәымкәа иаанхоит. Иарбан аамҭазаалакгьы Аԥсны иазгылон ҳажәлар рҭахрақәа зыхьчарц, Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи аиурц азыҳәан иқәԥоз, ирывагылоз, ираԥхьагылоз, маӡа-аргама урҭ ақәԥаҩцәа зыхьчоз Аԥсны анапхгаҩцәа. Убырҭ дыруаӡәкны ҳажәлар ргәалашәараҿ наунагӡа даанхоит Валериан Осман-иԥа Кобахьиа. Валериан Осман-иԥа Кобахьиа Аԥсны жәлар рҵеи иашеи акәын. Уи ҳара ҳажәлар ринтересқәа есқьынагьы дырзықәԥон, уи дрышьҭан ажәлар рыбзиара аҟаҵаразы ҳәа. Валериан Осман-иԥа дшашаӡа дҳалагылан. Сара схаҭагьы акыр шықәса Валериан Осман-иԥа иаанда изааигәара аусура, ус қәашьс исоут. Министрс саныҟаз уаанӡа, ақәымҿараҿы аус анызуаз, 7 шықәса депутатс сыҟан Валериан Осман-иԥа Аԥсны Иреиҳаӡоу Апрезидиум данахагылаз. Нас ари дуаҩы ҵаулан даараӡа, дыццакӡомызт амыцхә, ишәаны, изаны, имкапанӡакәа, ус аҳасаб акәым, ацәажәарагьы дагьцәажәаӡомызт уи ала, даараӡа ламыс змаз, даараӡа зыԥсуара дуз, иҵаулаз, узҿыԥшыртә иҟаз, Аԥсны аԥацәа абас дреиуан ҳәа исыԥхьаӡоит. Уи хымԥада дҳәынҭқаруаҩын. Ауаа дырзааигәан. Ауаа ргәалақәа иааигәаны идикылон. Ибзиан дырдыруан, ҳаҭыргьы иқәырҵон. Уи иусқәа ҳәынҭқар ҵасла дазнеиуан. Ихәыҷума, идуума, иарбанзаалак услагьы ҳәынҭқарла дазнеиуан. Хымԥада иџьабаа рацәоуп, ажәлар иџьабаа бзабааны ирԥыланы избоит. Валериан Османович был очень такой деловой человек, конечно, очень организованный. И любое решение, которое он принимал, он советовался, звал меня, специалистов. И я вам скажу, что любые документы, если сейчас поднять архивы, любые документы, которые были приняты им, все они юридически обоснованы. Нет такого документа, который бы так просто был принят. Он был настолько очень, так сказать, аккуратен в этих вопросах и знал это дело. Валериан Осман-иԥа Кобахьиа еилых ҟамҵакәа, гәык-ԥсыкала аҿар рышьҭыхразы, ауаҩраҿы иазнагаразы ҳәаны, сара даара сгәы изыразны абас иҟан. Са дагьсыуам, дагьсаӷам, дсаншьам, дсаҳәшьаԥам, аха ауаҩрала, аусала, ажәлар дыззааигәаз ала, Аԥсны азы ҳәа иазыҟарала, иааидкыланы ианубалакгьы, раԥхьа иргыланы, уаҩытәыҩса ихьӡ аӡәыр иҳәараны иҟазар, ихьӡ рҳәаратәы убра налдала ааԥсара ҟаиҵахьан. Аԥсны инарылукааша аԥсуа қыҭақәа ируаку Лыхны, абри агәараҭаҿ диит, дагьааӡеит Валериан Осман-иԥа Кобахьиа. Акырӡа ихьанҭан уи ихәыҷра шықәсқәа, аха шьаҿацыԥхьаӡа уи дзыхьчоз акәын иаб игәараҭа адоуҳамч. Абра иҟаӡам акгьы Валериан иԥсы зхам, Валериан инапы здым. Ааӡароума, ргылароума, зегьы. Хышықәса ихыҵуан Валериан адунеи аниԥхьахоз, ҳабду, ҳаб агара дгаран. Валериан Кобахьиа иабшьҭра мҳаџьырра иагаз ракәын. Кобахьиаа ахьынеибаркыз рахьтә аӡәызаҵәык Осман иԥҳәыси ихәыҷи Ҭырқәтәыла иааныжьны, ахыԥсыра ихыган Аԥсныҟа дхынҳәит. Абри агәараҭаҿ дынхеит, ихылҵит ахшара рацәа. Ихшара реиҵбацәа Валериани Алексеи анихылҵуаз, Осман 75 шықәса дырҭысхьан. Кобахьиа Осман, уа унеишь-уааишь ҳәа зырҳәоз ақыҭаҿы ажәлар зызҵаауаз, егьи сеиздыруама, аԥсҭазаараҿы есқьынагьы аӡәы ҳәа иҟаз ауаҩԥс иакәын. Араҟа асасцәа иртәарҭан, ауаа иртәарҭан, иргыларҭан, ауаа ҟәышқәа изуан, ацәажәара дуқәа мҩаԥаргон. Кобахьиаа рыҷкәынцәа иҵарауаан, илафҳәацәан, иуаа бзиақәан даара. Урҭ абзиаӡақәа захьӡыз ракәын. Валериан игәараҭагьы, иаҳәшьцәа хазынақәа, иашьцәа хазынақәа, иаб игәараҭа ду ҟьаҟьаӡа. Иаҳәшьцәа иахьа иара дмыст рҳәар, крырфаӡомызт, убас иҟаз уаан урҭ. Ари ажәлаҿы ианакәызаалакгьы ахьӡ-аԥша змаз ажәла ду аҿы иазгылахьан ауаа ахатәра дуқәа, зыхьӡи зыжәлеи еидкыланы ирҳәоз, ареволиуциа зиқәԥоз ҩыџьа-хҩык ауаа, убра Кобахьиа Никәа ҳәа дыҟан. Раԥхьаӡа акәны Аҟәатәи ақалақь Совет нагӡком ахантәаҩыс иамаз Зосим Кобахьиа абиԥарала иара дызхылҵыз, изааигәаз иашьцәа ракәын. Қәрала имаҷқәаз ахәыҷқәа ааӡатәыс иззынхаз Мака Сагьас-иԥҳа Хьициа Кобахьиа лыҷкәынцәа руаӡәк Валериан иаҳәшьа Зинаҭ ҭаацәара дахьыҟаз Ешыра Сангәлиаа рахь ааӡара дылгеит. В 37 году сашьа ду, саб иашьа, дырӡит троцкист. Тафик Сангәлиа Меҭ-иԥа, Женя, саб иԥшәма ԥҳәыс, убри ҩыџьа аԥҳацәа лыман. Аиҳабы Тамаша лакәын, аиҵбы Аниа Анчка лакәын. Ари аиҭамра аныҟала, иара уахьгьы, по-моему, лашьа далгеит, лашьеиҵбы. Валериан Осман-иԥа. Валериан Ешыратәи абжьаратә школ даналга дҭалеит Аҟәатәи арҵаҩратә училишье. Уи ашьҭахь далгеит Аҟәатәи арҵаҩратә институт афилологиатә факультет. Валериан мызкы-ҩымз аҵара ҳанаҿыз, мызкы-ҩымзала даарылукаартә иҟазшьа убыс иааирԥшит. Иҩызцәа рҿгьы, иҵараҿгьы. Класс аҿы ҳара рҵаҩыс дҳаман, аурысшәа ҳалҭон, Анна Ивановна Столбовская ҳәа. Убри Столбовская енагь ахшыҩзцара изылшьҭуан, ҳара дҿырԥштәуп, дыжәга ҳәагьы ҳалҳәон. Валериан исгәалашәоит, убысҟаны иаԥшьигеит убыс, аибашьра ыҟамзи, апосилкақәа, аԥхамаҭәақәа еизганы посилкала ирзаҳшьҭлап ҳәа иҳәеит иара. Убри иагьыҟаиҵон. Сара усҟан абжьаратә школ аҿы, аџьымҽыхратәи аҿы стәан, ахәбатәи акласс аҿы. Убыс иааҳалаҩит Валериан Осман-иԥа, абра учительс даарышьҭит ҳәа. Шьыри, даабандаз ҳәа, саргьы дсымбацызт. Ҳаиқыҭоуп, ҳаигәылацәан, аха сара дсыздырӡом, дсымбаӡацызт, сыхәҷын, нас дабазбоз. Ашьҭахь ҳлалбаан, шәшьыр дук ыҟан, иара аҿаԥхьа ԥшьала ҳлалбаан ҳазгылаз хҩык аӡӷабцәа, иаргьы длалбаан дааин дааҳадгылт. Аҭыԥҳацәа, шәызжәлақәадеи ҳәан, дус ҳазжәлақәаз ҳҳәеит. Ааи, молодец, иҳәан, зегьы дааҳақәныҳәан егьин, нас аҵәҵәа аныҟала, аклассқәа рахь ҳнеит ҳарҭгьы, иаргьы иус ашҟа днеиуан. Аха ирацәаӡаны даанымхаӡеит Аџьымҽыхра ашкол аҿы. Ауаа дыргәаԥхон, аҷкәынцәа ҳара ҳаҵкьыс еиҳаны итәаз дыргәаԥхон. Ари аҩыза аҷкәын, ари аҩыза ахшыҩ змоу ауаҩԥсы, абри ҳшкол аҿы иқәнагаӡамызт, иаашьҭра аџьамҽыхра дахиз дахьааӡаз ауп, аха ихы еиҳабыра удыргандаз ҳәа, ауаа бзиақәа, аҷкәынцәа, учытлацәагьы, егьи изҳәоз ыҟан зегьы. Зыжәлар ргәеисра згәеисраз, рхьааи ргәырӷьареи рыцеиҩызшоз Валериан Осман-иԥа Кобахьиа иусурахь хацыркыз ауп Гәдоуҭа. Ижәлар рылԥха ицны, нас иҟаиҵеит ушьҭан ижәлар рымаҵ аурахьы ашьаҿа абрантәи. Ачымҿыӷратәи ихарҭәаам ашколаҿ аурыс бызшәеи алитературеи рырҵаҩыс аамҭа кьаҿлатәи иусура ашьҭахь Валериан Кобахьиа диаган Гәдоуҭа араион аҵараҟәша аиҳабыс, нас араион акомҿартә комитет амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩыс, маӡаныҟәгаҩыс. Рацәак мырҵыкәа диаган Аҟәаҟа акомҿар Аԥснытәи аобком актәи амаӡаныҟәгаҩыс. Гәдоуҭатәи анагӡаратә комитет ахантәаҩыс иусура ашьҭахь Валериан Кобахьиа дышьҭын Москваҟа ЦК КПСС иатәу иреиҳау апартиатә школ ахь. Уи ашьҭахь, 1962 шықәса инаркны 1965 шықәсанӡа апартиа Гәдоуҭатәи араиком актәи амаӡаныҟәгаҩыс дыҟан. 1965 шықәса инаркны 1975 шықәсанӡа Валериан Осман-иԥа апартиа Аԥснытәи аобком актәи амаӡаныҟәгаҩыс аус иуан. Арҭ 10 шықәса рыҩнуҵҟа Аԥсны анапхгаҩы илиршаз, дзыхьӡаз, дызиааиз маҷмызт. Когда Валериан Османович Кобахия был первым секретарём обкома партии, очень много объектов было возведено в республике. Сухумприбор, который вошёл в эксплуатацию, Ингургес тогда строился. Жилищное строительство очень сильно развивалось в тот период. Морской порт начали строить в тот период, наш морской порт, который, к сожалению, до сих пор не завершён. Сельское хозяйство развивалось уверенными темпами. И чаеводство, и цитрусоводство, и другие отрасли сельского хозяйства успешно развивались. Мы тогда обеспечивали потребности не только нашей республики, но и большое количество отдыхающих, которое прибывало из года в год в наш край. Отношение вот к дорогам, отношение, так сказать, к здравницам. Он ездил, сам лично ездил, смотрел, он посещал сёла, вот это колхозы были. И я вам скажу, что даже рассматривались несколько раз вопросы на бюро обкома партии, так сказать, вопросы, как состояние дел в сельском хозяйстве в том или ином районе. Я вот помню, и под Ткварчели он большое внимание уделял. Ну, там, вы знаете, это город, промышленный был город, и многое помогал он. Аԥсны зегьы иара данахылаԥшуаз, зынтәагьы илаҷас еиԥш иԥхьаӡон. 60 нҵәан, 70 ианалагоз аламҭалазы, Лыхны иагьеиԥшӡазаргьы, аҽырҩра дуқәа мҩаԥаргон, агьсеидром аныҳәа дуқәа мҩаԥаргон, аицлабрақәа мҩаԥаргон, аха економикала итәаны иҟан. Иҟамызт акгьы, хашәыла амамызт аколхоз, усҟан аколнхара ауал иаҵан. Абри Валериан иҩызцәагьы иаргьы Аԥсны интеллигенциа иҟаз зегьы есқьынагьы ихьааргон. Са схаан хәҩык-фҩык Лыхны иааргон, аха еиҵыҵшьаа акгьы иоуамызт. Убасҟан Валериан Осман-иԥа сықәсыки бжаки раҟара аус иухьан Аиба Ҳақып Иқажә-иԥа Аацы ақыҭан. Абри Аацы заҟа иқыҭа хәҷыз, заҟа еиҵахаз, абри иара анализ ҟаҵаны, абри иалиршоз, ами, иааигоз ахәҷы аниба, иӡбит, абри ауаҩԥс ида ԥсыхәа имоур ҟалап иҳәа. Хышықәса, ԥсышықәса рыла Лыхны Аԥсны акәым, Қырҭтәыла, усҟантәи аамҭазы Қырҭтәыла ҳамҳәози, иара СССР ахьынӡанаӡааӡозгьы ахьӡ-аԥша анеиратәы абас еиԥш иҟалеит. Иҟазҵаз, еиҿызкааз Ҳақып Иқажә-иԥа иакәзар, аха избзоуроу Валериан Осман-иԥа иоуп. Абри Бамбора школ, средняя школа аҟаҵара ианаркны, Аацы ашкол аҟаҵараны, Лыхны ашкол аҟаҵара ианалага, убас рҳәеит, ара университет хдырҟәуама ҳәа, усҟан сара аус зуан Лыхны. Университет хшәдыртәуама ҳәа иазҵаауан. Убранӡа ами ашкол дуӡӡа абри Абарҭ уи Лыхны мацара акәым, иахьа абри ирзаҳаны дазгәакны абас еиԥш дазыҟан. Дҳацхрааит Ешыра, ашкол ҳазиргылт. Уажәы ари афашист данҳақәла иԥыхха иқәиҵан акәзар, иариоуп ашкол зыргылоз. Валериан Кобахьиа апартиа Аԥснытәи аобком актәи амаӡаныҟәгаҩыс даныҟаз, хшыҩзышьҭра ду аиҭон аԥсуа кадр реиҵааӡара. Усҟантәи аамҭазы имариамызт аԥсуаа аиҳабыратәи аҭакзыԥхықәу аусқәа рҟны радыԥхьалара, аха уи маӡа-аргама аус азиуан. Сара саннеи аминистерстваҿы 24-ҩык ахәыжәик аԥсуа заҵәык дыҟан. Вова Ҷкада, уаҳа аӡәгьы дыҟаӡамызт. Хәыҷ-хәыҷыла ҳаицәажәаны ҳара иаанхаз ҳаицәажәаны аҿар ҳҭыԥ раҳҭон, аҿар ҳрыдгылон, иаҳԥшаауан, иаалакгьы аӡәгьы мблук кәац ӡыҳаз ҳәа ирҳәоз еиԥш, абас еиԥш даҵаланы аус иуан. Аԥсуаа рыҷкәынцәа пату рықәҵала, аԥсуаа рыҷкәынцәа аԥсуаа абна ибымақәоу аԥсуаама, нахьхьи аԥсуаама, ишԥаҟоу, даҵаланы дсацәажәон, ус, егьыс зегьы ахьыҟоу изҳәомызт, аха, зегьы ахьыҟоу изҳәомызт, аха исеиҳәон иҟаҵатәыз, ишыҟаҵатәыз, бышрыдгылаша ҳәа. Избанзар, ижәлар иҭахын, ижәлар ҭыԥ рымазар иҭахын, усҟан ишыҟаз, бара ибдыруеит, ус умқәԥакәа, ак ҟоумҵакәа, даара аԥсуа ҭыԥк бзиакгьы ирҭо иҟамызт. Аха ҳаидгыланы аус еиҵаауеит. Сгәаныла, Валериан Османович ихаан аамҭа иалшоз, аԥсуаа рзы иалнаршоз инапқәарала иҟаҵан. Уи хымԥада ҟазшьалагьы, ауаҩы изнеишьалагьы даара ҳаҭыр зқәыз уаҩын. Сара сыҷкәынан зынӡа санрыланагалаз, Баграт Шинкәба, иара, Аслан Оҭырба, Гьаргь Ӡаӡариа раан, са сыҷкәынан срыланагалан, ирыдызбалоз абзиарақәа рацәан. Амҩа сықәырҵон. Сымццакратәы, џьара иуадаҩу уск аҟазаргьы, иуадаҩу уи сҳаиҳбап, уара уҷкәыну, макьана изҳаша аӡә иоуп ҳәа исхылаԥшуан. Особенно пристально следил за теми, кто за ним идёт, то есть за тем молодым поколением абхазцев, которые воспитывались, вы помните, были такие организации, как комсомол, вот, в партийных органах. Вот мы многие в то время, относящиеся к молодому поколению, непосредственно на себе ощущали это, в том числе и ваш покорный слуга. Аус зыциуаз даара пату рықәиҵон. Аслан Оҭырба аԥсуа жәлар ибзианы дырдыруеит, уи еиԥш иҟаз аԥсуа гәаӷь змаз, аԥсуа жәлар рзы аиаша зҭахыз, аиаша зиқәԥоз рыгәҭа иалагылаз иакәын, дегьрылҳәҳәо дыҟан. Аха абри Қарҭ аиҳабыра дырҭахӡамызт. Са издыруеит ибзианы, Аслан аусура дамырхыр рҭахын, аха Валиан Осман-иԥа иуамызт. Убри аус ахьынӡаиуаз, Валиан Осман-иԥа дахьынӡаҟаз, Аслан Оҭырба убарҭ Қарҭаа аусура дамырхыр имуит. Усҟантәи аамҭазы Аԥсны анапхгаҩцәа ахьарҭоз, иахьамырхуаз Қарҭ акәын. Амаҵуразы Қырҭтәылантә иаарышьҭуаз рыдымкылара гәаӷьуацәан, аха иҟан Валериан Осман-иԥа уи данаҿагылоз. Усҟантәи аамҭазы аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистр еснагь ақырҭуа иакәын иҟаз. Вот сара уи ацәажәарақәа бзианы исгәалашәоит. Қарҭынтәи ақырҭуа даарышьҭит министрс, иара изымҵааӡакәа. Уи ацәажәарақәа усҟан Аԥсны зегьы иалыҩны иҟан. Имаӡаныҟәгаҩ иналаны ус иалҳәоит, аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистр ҿыц дааины дыҟоуп ҳәа. Сара ус аӡәгьы дсыздырӡом, иҳәеит. Шьҭахьҟа дәықәиҵеит. Шьҭахьҟа дәықәиҵеит, убри ашьҭахь ауп раԥхьаӡатәи аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрс Хынтәба дҟарҵеит. Уи усҟан азыҳәан уи аҩыза агәаӷьра даара иуадаҩын. 70-тәи ашықәсқәа рзы аԥсуа жәлар рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара акырӡа ишьҭыҵны ианыҟаз аамҭазы, апартиа Аԥснытәи аобком актәи амаӡаныҟәгаҩ Валериан Осман-иԥа Кобахьиа иаартны акәымзаргьы, аамҭа излаинаҭоз ала, ижәлар дрыдгылон, ишьҭырхуаз азҵаарақәа излалшоз ала рыӡбара иҽазикуан. Иусурақәа раамҭа ааны Аԥсны даара аҟабаӡыба аордерқәа ҳҭашәеит. Убасҟангьы дахьынӡаԥсуаз, ижәлар дахьынӡарзааигәаз ааԥшит. Валериан Осман-иԥа Кобахьиа абри аԥсуаа гылан ақәԥара иналагоз инаркны ирылагылаз аԥсуа хаҵа иоуп. Ҳара ашәҟәқәа иааҩуаз аума, урҭ аԥышәа рымамзи, иааҳԥхьон. Аҭел сасны егьарааны Валериан Осман-иԥа ҳара аидгылараҿы, убра апрезидиум иалаз аҿы ҳашәҟәы иҟаҳҵоз шәыбла хшәыжьи ҳәа егьарааны иасҳәахьан. Идикылон аԥышәа имаз, абас ауп, абра хәыҷык иахьцоуп, абра абас ауп ҳәа, иара ашәҟәқәа иааҩуазгьы инапы иҵижьқәазгьы ыҟан. Убарҭқәа рзы Қырҭтәыла аиҳабыра Кобахьиа дшырҭахымыз рхы-рҿы иқәумбаар залшомызт, аха ԥыҭрак ашьҭахь уи аԥсуаа рҭахрақәа рзы ихшыҩзышьҭрақәа анырба, ӷас дышьҭырхит. Они знали, что он умный мужик, деловой, имеющий авторитет среди населения. Я даже скажу, не только среди абхазского населения, но и населения русское, армянское, так сказать, и даже грузинское, которое, так сказать, было. Поэтому они были очень осторожны с ним. Но иногда, так сказать, и принимались решения. Я помню, на пленум мы ездили тоже, как-то так получалось, что нас тоже приглашали на пленум ЦК. И вот там он выступал, Валериан Османович, и выступал он очень твёрдо, жёстко, ну, с позиции, так сказать, справедливости, что у некоторых грузинских политиков вызывало, так сказать, раздражение, я бы сказал. Я думаю, что Шеварднадзе не очень, может быть, даже и недолюбливал, так сказать, Валериана Османовича, вот за его такое отношение, его авторитет. Ну, народ, самое главное, народ. Народ его поддерживал, народ стоял с ним рядом. Зпозициа змыԥсахуаз, апринцип аазырԥшуаз, жәлар рфорум аидгылара иадгылоз ԥыҭҩык ыҟан, аха зегьы еиԥшымызт, зегьы агәаӷьра рзаарԥшуамызт, апринципра анырзымхоз ыҟан. Валериан Осман-иԥа апринципра ааирԥшуан, идыррагьы азхон, ихшыҩзцара азхон, иԥышәа азхон, нас ажәлар рхьаа, рыгәҭыха, ажәлар злагылаз арыцҳарақәа згәаҿы инеиуаз уаҩын. 1978 шықәсазы аԥсуаа рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥаразы Лыхнашҭаҿ ажәлар аизара ду анымҩаԥыргоз, ақырҭцәа ирыдыркылаз аконституциа ишақәшаҳаҭымыз ақәгыларақәа анцоз, Қырҭтәыла анапхгаҩцәеи Москвантәи Бровикови аанагеит. Шеварднаӡе иҳәеит, џьамзаракгьы ҳцаӡом, акымзаракгьы ҳаӡбӡом, шәцаны ирашәҳәа, ҳажәлар еилыҵааит, еилымҵыр, уаҵәы иҟаҳҵо ҳа иаҳдыруеит ҳәа абас ҳаиҳәеит. Ари закәыз уи акәын, ҳа иаҳдыруан ибзианы, Кобахьиагьы идыруан, Адлеибагьы идыруан, саргьы издыруан. Уаҵәы аиҳабыра млеир, ирмацәажәар ажәлар шеилымҵоз, ажәлар еилымҵыр, мчыла, арбџьарала ажәлар еилыргараны ишыҟаз абас иӡбны ишрымаз аҳдыруан. Ар наган аԥсуа жәлар ықәырцоит ҳәа иалагар, ашьаарҵәыра шыҟалоз здыруаз Валериан Кобахьиа иҽазикит Аԥсныҟа иааз анапхгаҩцәа драцәажәарц. Валериан Осман-иԥа аҳәынҭқарра уаҩ ду акыр збахьаз ирацәаны дҩагылан, Бровикови Шеварднаӡеи рышҟа ихы нарханы убас иҳәеит: уара, ҳауаажәлар шәара шәеиҳа са издыруеит, шәа шәеиҳа ҳа иаҳдыруеит изакәу. Аԥсуаа жәлар бџьарла адунеихан еилыҵраны иҟаӡам, ус акәымкәа, ажәлар пату рықәшәҵо, бџьарла ажәлар ҳзықәцаӡом, ажәлар ршьа каҳҭәар ҟалаӡом, уаҵәы ҳаицны ҳцап, ижәӡбо, ишәылшо рашәҳәа, иҳәеит. Иахьа дызбошәа збоит, илаӷырӡқәа ааит, илаӷырӡқәа анааи, абри Бровиков цәымӷ цәгьала. Иагьа иуадаҩзаргьы, Валериан Осман-иԥа илиршеит аԥсуаа рҭахрақәа ирзааҭгыларц, ажәлар рықәгылара ҳаҭырқәҵарыла иазнеирц. Абри зегьы идзырҟаҵаз Валериан Осман-иԥа Кобахьиа иоуп. Ашьҭахь Бровиков, Қарҭ аиҳабыра зегьы еицны илеин, Лыхны ажәлар раԥхьа иқәгыланы ицәажәеит, ажәларгьы аҟәыӷара ҟаҵаны еилыҵит. Валериан Осман-иԥа Кобахьиа есымша иажәа иалан, сус хадақәа ируакуп сыжәлар ршьа камҭәартә аҟаҵара. Иахьынӡалшо маҷ-маҷ рҭахрақәа реиқәырхара, атопонимика аиҭашьақәыргылара, ҳҭоурых ахьышьҭрахь архынҳәра. Валериан Осман-иԥа иеиԥш иҟаз, Валериан Осман-иԥа ихаҭагьы дналаҵаны, ацәгьа мбылуакәа ацәгьа зуа, рыжәлар ирыдшәыланы, рыжәлар раԥхьагылара рылшаны, рыжәлар ргәы иҭаз, изыргәаҟуаз зегьы аҵыхәанӡа зехьынџьара ирзынамыгӡозаргьы, иахьынӡауаз, усҟантәи аамҭа иахьынӡаунаҭоз азыҳәан зныкгьы ихы деигӡеит ҳәа сгәы иаанагаӡом Валериан Осман-иԥа. Қырҭтәыла анапхгаҩцәа уажәшьҭа иацәымҩашьо агәра ргеит уи дамхымзар ада ԥсыхәа шыҟам, аха иӡбтәын дзыхдырҟьашаз. Ицәырыргеит аҭаҭын аус ҳәа акы, нас аҵарҭыша игон ҳәа даҽакы. Аха урҭ зладырҵабыргыша ҳәа акгьы рымамызт, афактқәа ирышьҭалеит иҿҟьаса. Иӷрагылан даараӡа. Дамҳхуеит ҳәа ианалага, анс ак ҟарҵеит, ас ак ҟарҵеит, Гриша Ашхараагьы иара изы ауп дызҭарка, убри иҳарҳәуеит, абри аԥара даҳԥҟар, аԥара иаҳҭоит ҳәа иҳәаны, убри ала дамҳхуеит ҳәа. Уи ззымдыруа дыҟаӡам, аха Гриша иӷәӷәаз уаҩын, акы, ҩба, Гриша иоума аӡәгьы иахьа Аԥсны зыԥсы ҭаны Валериан Османович дыздыруа аӡәы изҳәом, абазка аӡәы имихит, аӡәы аԥара сыҭ ҳәа иеиҳәеит ҳәа, мамзаргьы уск ҟаиҵеит, аԥара икит ҳәа. Ахаан изырымҳәацт, изырымҳәеит. Член обкома сыҟан. Шәҩын рҳәан ҳнеит, ҳнеин ҳтәоуп. Секретарс акы аҟынтә уаҩ дыҟаӡам. Саҟварелиӡе ҳәа иара второй секретарс аус иуан. Уи Бериа џьаракыр аҳәынҭқарразы дазгәаҟны аус иуазар, убри аҵкыс деицәан, абни Саҟварелиӡе ҳәа иҟаз. Вопрос организационный ҳәа ус иҳәеит иара. Есть предложение освободить Кобахьия от работы и вместо него избрать ҳәа иҳәеит. Сара снатәоуп. Усҟан аԥсуаа ҳаиҳа апленум иҟан ақырҭқәа. Разрешите, сҳәан, сҩагылт. Я говорю, 2 месяца тому назад его оценку удовлетворения не дали, оставили его, а за 2 месяца что свершилось, сҳәан, аӷьаҩ сыргеит. Аццакра сымоуп сара аӡәы иеиԥш. Скоро узнаешь, иҳәеит. Иҟарҵалакгьы ирулакгьы, Қырҭтәыла анапхгара Валериан Осман-иԥа апартиа Аԥснытәи аобком актәи амаӡаныҟәгарахь ихы дақәиҭыртәит. Аха ари ауаҩ ҵаула, адырра змаз, нас иҵегь рхы дадырхәарц азы, усҟан ишыҟарҵалоз еиԥш, дара ишырҭаху иааӡаразы, Қырҭтәылаҟа дыԥшуа иҟаҵаразы Қарҭҟа иԥхьеит. Қарҭҟа маҵура ду идыркылеит. Мап ацәикит. Мап ацәикит, иара Қырҭтәыла зынӡагьы ус имуӡацызт, ижәдыруеит. Акомҿараҿоума, апартиаҿоума, Қырҭтәылаҟа ус имуӡацызт. У меня есть специальность. Я по своей специальности буду работать, а мне незачем в Тбилиси приезжать, иҳәан. Собственно говоря, сама отставка тоже не стала никакой абсолютно трагедией для нашей семьи. Я даже помню, что в семье обсуждали вопрос, отец пришёл и сказал, что, ну вот, принято вот такое решение, я ушёл, значит. И ему предлагали тогда, как я помню, возглавить какое-то министерство в Грузии. Отец категорически отказался и сказал, что у него есть хорошая специальность, он педагог по образованию, и вполне он может преподавать в школе, в Абхазии, так сказать. Ихырхарҭа зегьы уазхәыцыр, ихырхарҭа ахьыҟаз ҳааины ҳаҟоуп иахьа. Ихырхарҭа ахьыҟаз Москваҟа акәын убысҟан. Иҩызцәагьы уахь акәын иахьыҟаз. Дара ақырҭқәа дыкҿацалан дызхарымызгьы, дызырҭахымызгьы, убри акәушәа сгәы ибоит. Аҭыԥ ҳаракқәа ирышьҭаз уаҩымызт Валериан Кобахьиа. Аха уи аҳәынҭқар уаҩын, крызбахьаз уаҩын, сусура самырхит ҳәа, иуаажәлар дрылагыламкәа, иаҭаху аус ианаамҭоу имыӡбо ус иҟаимҵаӡеит. Валериан Осман-иԥа аԥсуаа жәлар рыгәы иалаз аус хьанҭқәа есқьынагьы инапы рылакын. Валериан Кобахьиа апартиа Аԥснытәи аобком актәи амаӡаныҟәгаҩыс 10 шықәса дыҟан. Иусура данамырх, дҟарҵеит Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет апрезидиум амаӡаныҟәгаҩыс. Уигьы аԥсуа жәлар рҭаххарала, мчыла. Это было большое понижение. Но он не унывал, виду не подавал, что для него трагедия там или как иной раз бывает. Аха Валериан Кобахьиа иарбан усзаалак дызхагылаз имаҷ-иду ҳәа еилихуамызт, дахьыҟазаалак аԥсуа ԥсҭазаараҿ сабарахәари ҳәа дыҟан. В Советском Союзе вообще не было традиции, когда человека, если снимали один раз с должности, его уже обратно не возвращали. Вот в случае с моим отцом случилось именно так. По событиям 77-78 года, когда сменилось руководство Абхазского обкома партии, пришёл Борис Викторович Ардлинба, и отец тоже вернулся во власть по настоянию людей. На работу меня в довольно юном возрасте в Президиум Верховного Совета Абхазской, тогда автономной АССР, принимал абхазский Хаменеи, как называли его враги нашего народа, Баграт Васильевич Шинкуба. На первом заседании президиума он представил меня всем, всему составу президиума, в том числе и Валериану Османовичу Кобахье. Сдержанный был очень. Но, несмотря на сдержанность, значит, вот грузинские националисты из числа нашей местной абхазской номенклатуры, они пытались его даже в том положении, когда он располагал меньшими полномочиями и так далее, более скромными, пытались его блокировать, обструкции даже подвергать. Он непримирим был к ним, несмотря на свою такую внешнюю сдержанность, всё, он не был им примирим, он для них был враг. Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет апрезидиум ахантәаҩыс усҟан аус зуаз Баграт Шьынқәба дзыԥсахыз иоуп Валериан Кобахьиа. Араҟа уи аус иуан 1978 шықәса инаркны 1990 шықәсанӡа. Ари аамҭа иалагӡаны Валериан Осман-иԥа илиршаз маҷӡам. Президиум Верховного Совета Республики Абхазия, которым руководил Валериан Османович Кобахия, мы создали отдел по работе с соотечественниками за рубежом. И руководителем отдела был назначен Саид Родионович. Мы сумели тогда поработать уже в рамках государственной программы по возвращению наших братьев вот из зарубежья. То есть это первое начало государственного подхода к этой проблеме. Родоначальником является Валериан Османович. Усҟантәи аамҭазы зегьы ирылукааша хҭысуп 1990 шықәсазы аԥсуаа ҩаԥхьа рмилаҭтә интересқәа рыхьчаразы ргылара. Иҟан усҟан Лыхнытәи аизара ду, иҟан аԥсуа жәлар рышәҟәы, иҟан Аԥсни аԥсуааи зҭахыз зегьы уи ашәҟәы рнапаҵаҩра. Конечно, не случайно, что из абхазского руководства тогдашнего Валериан Османович одним из первых подписал знаменитое Лыхнинское это письмо. Это не случайно, конечно. Ари ас ада ԥсыхәа амаӡамызт, ҳаишьҭагылан ҳнеин ҳазегь ҳнапқәа наҳҵеит. Иҩызцәа зегь неины рнапқәа нырҵеит. Рганаҿыҵәҟьа сгылан Лыхнытәи ашәҟәы рнапы анаҵаҩуаз. Убра ироль ибзиаӡаны исгәалашәоит, ибзиаӡаны. Рыжәҩақәа кны, уажәы хьӡыла, жәлала исҳәар сҭахым, иаҵаҩтәуп, иаҵаҩтәуп, иаҵаҩтәуп ҳәа дзызгылаз аиҳабыра. Иҟаиҵаз ажәлар даара ргәы иаахәеит. Раԥхьа дгыланы иара иҟаиҵаз. Лыхнытәи ашәҟәы анаҩс еиҳагьы иуадаҩхеит Аԥсны амилаҭтә еиҿыхарақәа. Ақырҭцәа хазы иаԥырҵо иалагеит ауниверситет, ирҭаххеит ақырҭуа телехәаԥшра, ақырҭуа театр, ақырҭуа школқәа. Урҭ рҭахрақәа шьақәдырӷәӷәон Қырҭтәылатәи аиҳабыра. К сожалению, это разделение сказалось и на бюро областного комитета партии, в состав которого и я входил. Я должен вам сказать, что нас оказалось там меньшинство: Борис Викторович Адлейба, как первый секретарь обкома партии, Валериан Османович, Вячеслав Михайлович Цугба. Вот мы вчетвером при решении судьбоносных для Абхазии вопросов должны были отстаивать их. И Валериан Османович это делал как опытный политик очень умело, настойчиво, не поддавался панике. Аԥсуа университет аныҩыршоз, ӷәӷәала ҳаиҿнагалт, сара сыҷкәынан, семоциақәа схы иқәыргыланы, убри инапы ааиҟьар, зегь алҵуашәа сгәы иабон. Изумҳәо иҵегь абас даара сгәы нырханы егьины сиацәажәеит. Ашьҭахь уа ажәақәакгьы сзылицҳаит, егьит. Решение, которое было принято в Тбилиси, вот, мы подготовили документ, решение Президиума Верховного Совета, и Валериан Османович его подписал, о том, что решение, принятое в Тбилиси, не распространяется на территории Республики Абхазия. Дарбан ҳәынҭқар еиҳаб ду, 89 шықәса Леселиӡе имитинг аныҟаз, убра ҳанцоз, ҳаԥхьа игылазгьы Валериан Осман-иԥа иоуп. Дҵаулан цәгьала. Ҳәарада, уи асистема агәра игон, абни асистема, усҟантәи асистема агәра игон дымхәмарӡакәа. Ашәарҭагьы, ашәарҭақәа иҟазгьы ибон. Аха зегь акоуп, абри иара ишьҭыхны имаз, иара ихәыцра, Қырҭтәылаҟа амԥшра, дааҟәымҵӡакәа Урыстәылаҟа аԥшра, аԥыхьа ишысҳәаз еиԥш, убри аҿы иахьа ҳаанагеит. Убригьы акы аанагошәа сгәы иабон. Асовет мчреи акоммунист партиеи акыр рыгәра шигозгьы, Валериан Осман-иԥа дацәымҩашьа идыруан аԥсуаа ҳхала ҳхы ҳмыхьчар, ҳара ҳмилаҭ зыхьчо даҽа мчрак шыҟамыз. Аха уи аамҭазы иаҳа-иаҳа иуадаҩхон Аԥсны аполитикатә ҭагылазаашьа. Аԥсуааи ақырҭцәеи рыбжьара иҟалеит раԥхьатәи аидыслара, раԥхьатәи ашьакаҭәара. 89 шықәса рзы ашҭа абра, иахьа Аиааира ашҭа иҳамоу, убра ажәлар еизаны ианыҟаз, ақырҭцәеи дареи, ҳа ҳауаажәлар абџьар рымамызт, ақырҭцәа абџьар рыман, абарҭ еиҿамгыларатәы, ашьа камҭәаратәы аҟаҵаразы Валериан Осман-иԥа иуаажәлар аашаанӡа убра дрыдтәалан. Убасҟан иҭыԥаҿ џьаргьы дымцаӡакәа илшоз ала, ҳазҭагылаз гәаҭаны, хымԥада, Аԥсны ҳауаажәлар зҭагылаз ацхыраара ду ҟаиҵеит. Москваҟа Бакатин иахь, аҩныҵҟатәи усқәа рминистр иахь, анахь, арахь, иахьилшоз имаӷра ԥхьарҵәаны, ателефон дасуа, Владислав Григори-иԥа иҽимаданы, ар аартә иҟаиҵеит, аҩныҵҟатәи аусқәа ар ркомандаҟаҵаҩ Шаталин еиҳабыс дызмаз иаагараҿы, ҳәарас иаҭахузеи, Арӡынбеи Кобахьиеи еибыҳәан, еицхырааны иҟарҵақәаз афактқәа ируакуп. Мзар ажәлар ҭахон, шәарҭа иҭагылан. Аԥсны Қырҭтәыла ианалаз аамҭа азыҳәаны игәаӷьуацәан, Аԥсны анапхгацәа рзыҳәаны иаартны ҳажәлар рыгәҭыха ауаа ирбо-ираҳауа аҟаҵара. Абас еиԥш иҟаз азалқәа рыҟны изныкымкәа дықәгылахьан Аԥснытәи АССР Иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум ахантәаҩы Валериан Осман-иԥа Кобахьиа. Уи иқәгыларақәа уажәы ҳарзыӡырҩыр, излаилшазеи усҟантәи аамҭазы абас еиԥш иаартны ацәажәара ҳәа ҳамҳәарц залшаӡом. Анцәа иџьшьаны инханы иҟоуп ус еиԥш иҟоу архивтә анҵамҭақәа. Урҭ ишьақәдырӷәӷәоит Валериан Осман-иԥа Кобахьиа акырӡа ҩнуҵҟалагьы адәахьылагьы дшыӷәӷәаз, ҳажәлар рҭахрақәа дрыцәхьаҵырц игәы ишҭамыз. По смыслу постановления Верховного Совета Грузинской ССР от 9 марта и 20 июня 1990 года все существовавшие и существующие ныне государственные структуры власти с февраля 1921 года являются незаконными, так как они были созданы в период оккупации Грузии. Если следовать этой логике, то получается, что все правовые акты, принятые этими органами о вхождении Абхазии в Грузию, также являются незаконными, не могут быть признанными имеющими юридическую силу. При этих обстоятельствах, естественно, возникает требование признания единственно законной формы государственного устройства статус ССР Абхазии, провозглашённый в 21-м году в соответствии со свободным волеизъявлением народов Абхазии. Хра злоу документуп 19-ҩык рнапы зҵаҩу Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум ахь Аԥсны ахьыԥшымра аиурц, уи ахьчаразы адекларациа рыдыркыларц иҩыз ашәҟәы. Ари рнапы аҵаҩын Владимир Мқанба, Шьоҭа Шьакаиа, Владимир Ашәхәаҵаа, Владимир Аҩӡба, Шамиль Лакоба, Мџьыҭ Аргәын, Константин Озган, Константин Думаа, Алықьса Аргәын, Шьалодиа Аџьынџьал, Лили Бганба, Ҭамара Коӷониа, Паҷ Барцыц, Нугзар Ашәба, Ерик Аршба, Анатоли Акшба, Борис Адлеиба, Смбат Саакьан, Мушьни Лашәриа. Вот этот документ подписали наши все 19 человек. И на основании этого документа было принято постановление Верховного Совета Абхазии под председательством Кобахия принять предложение группы депутатов Верховного Совета Абхазской ССР о созыве Верховного Совета Абхазской ССР ориентировочно 25 июля 90-го года. Аизара ду мҩаԥазгоз са сакәын, са издыруан усҟан ишыҟаз, ус аӡбра мариамызт. Уа, иашаны, Арӡынбагьы даара дҳацхрааит. Сергеи Шамба, Народный форум иалаз рызегьы даара еицхырааит. Абри ажәахәгьы ҟаиҵеит, ақәҵарагьы ҳадҳкыларатәы убри аизара ду аҿы зегьы еиҿызкааз Валериан Осман-иԥа иоуп. Абра уажәы иску ашәҟәы иануп, ами, иара иқәгылара ҳаԥсны жәлар асуверенитет тәы анахцәажәоз, иара идокладуп ари иану. Я как сейчас помню, нам пришлось даже одного артиста Агрба, он был болен, и чтобы был кворум, мы на носилках принесли его в зал заседаний. Абхазии нужно возвратить её историческое право на независимость и союз с Грузией на основе равноправного договора с ней, что отвечает интересам абхазов, грузин, русских, армян, эстонцев, греков, всех народов республики, да и страны. Грузинские, значит, депутаты были настроены агрессивно. Состояние было, народ собрался с Абхазии, со всех концов Абхазии был собран народ. Не только в зале сидели, они стояли на улице, ждали, будет ли принят этот документ или нет. В этом процессе равноправными участниками должны стать все национально-государственные образования, включая автономные, включая и нашу Абхазию. Вот всё моё. Он действительно был принят 25 августа 90-го года, так называемая Декларация о государственном суверенитете Абхазской Советской Социалистической Республики. Посмотрев, значит, жизнь своего отца, я считаю, что то, что при нём была провозглашена и принята декларация о государственном суверенитете Абхазии, это очень логичное завершение его трудов на посту руководителя Абхазии. Потому что это решение, оно полностью вытекает из всего того, что он в этой жизни делал. Ари аҩыза адекларациа анрыдыркыла ашьҭахь, еиҳагьы иуадаҩхеит Қырҭтәыла Аԥсны азыҟазаашьа. Усҟантәи аамҭазы абри аҩыза адокумент адкылара акырӡа ишгәаӷьуацәазгьы, аԥсуаа рҵеицәа иашақәа уи иацәымшәеит, еидгылеит, иқәԥеит. Абраҟа иџьушьаша рацәаӡоуп, адәахьала ҭынч-ҭынч дыҟоушәа иубоз, аха аҩнуҵҟала аџыр еиԥш иӷәӷәаз, аџыр еиԥш еиларҭәаз Валериан Кобахьиа. Ақырҭқәа аҟами, ирыдыркылаз адокументқәа иаҿагылан иқәгылаз иоуп Валериан. Абри иажәахә аҟан аҟами, абри иажәахәоуп, абри инхеит сархив аҿы. Апарламент ҿыцгьы убри ашьҭахь амҩа иқәланоуп ишыҟарҵо Аконституциа ҿыц 94 шықәсазы ирыдыркылаз шьақәгылаанӡа. Валериан Кобахьиа Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум ахантәаҩыс даныҟаз аамҭазы, уи маӡаныҟәгаҩыс имаз иакәын Иури Кәыҵниа. Он был бесстрашный. В неординарных условиях его нельзя было запугать. Вот. У него была такая внутренняя гордость. Он очень гордый человек был внутренне, очень ранимый, но очень гордый человек был. И когда надо было, не повышая голоса, мог дать отпор. Все очень суетливые политики. Вот он был, конечно, вот такой, скажем, политик такого высокого уровня. Он был степенный, умел говорить с людьми, был очень обаятельный, всегда взвешенно говорил, никогда не говорил запальчиво, хотя был очень страстный. Я помню его один раз, как он дома, просто ходил, метался по квартире, то есть вот такое, была какая-то такая неоднозначная ситуация. Я думал, что сейчас придут люди, и он будет очень гневно разговаривать. И вдруг, когда он начал говорить, он так спокойно говорил, я так удивился. Ну, странно. Я думал, что он взорвётся. Не взрывался. Ни разу не попросила ничего, чтоб не сказали: «Вот жена Кобахия что-то просит». Ни разу не видели её на складах, как обычно бывает это у руководящих жён. Я не скрываю, но никогда в жизни ничего не попросила и скромно вела себя, поддерживая его, поднимая его авторитет. Ҳара уажә ҳааины ҳахьыҟоу Валериан Осман-иԥа Кобахьиа иусурҭа ауадаҟноуп. Ара игылоуп иара истол, иадгылоуп аҟәардә, иара убас ара уаҩы ибла зыдхалаша, уаҩы игәаҟны инхаша абиблиотека. Иԥшәмаԥҳәыс ҳлыҿцәажәоит, Маргарита Шьақьыр-иԥҳа. Абра аха иауазма Валериан Осман-иԥа ашәҟәыԥхьара, мамзаргьы аҩра, заҟа ирлас-ырласны датәалоз ара иуадаҟны? Аамҭа рацәаны иман сҳәар, иашамхар ҟалап, избан акәзар, иара иидыруаз аусура, аусура, аусура. Џьара дахашәалаханы аамҭак иуан аҩны данааилакгьы, абра акәын ԥсшьарҭас имаз. Идокладқәа иҩтәу, иара ихала иҩыр акәын акәымзар, аӡәы иҩны иҭаны дсаԥхьоит ҳәа уи иҭахӡамызт. Иара ихала дтәаны, абра длатәаны иҩуан. Егьырахь аамҭа анимоу, акы даԥхьон, акы ԥсшьарҭас имаз абри аҭыԥ, абри аҭыԥ акәын. Ара избоит еиуеиԥшым ашәҟәқәа, атомқәа рацәаны, усҟантәи аамҭа азыҳәан ари зегьы иреиҳау малын, абиблиотека. Убасгьы иҳәон иара, сара смалс исымоу сбиблиотекеи схәыҷқәеи, абри акәын сара малс исымоу иҳәон. Егьырахь аҩнқәа ҳаргыло, адачақәа ҳаргыло, ҳаиԥхныҩуа агәаҟра уи имаӡамызт, иҳамоу ҳа иҳазхоит ҳҳәон, убри ала акәын ҳшыҟаз. Ара шәааҩналацыԥхьаӡа, ари абиблиотекаҟны шәааҩналацыԥхьаӡа, шәыблаҟны дышԥааиуеи? Иаҳарак ара акәхап данахьышәгәалашәо. Абра дахьтәаз, дахьгылаз, ииҳәоз, ииуаз, акакала зегь сгәалашәоит, аха уажәшьҭа. Ииашоуп. Аҩны дышзеиԥшраз, Валериан Осман-иԥа, дуаҩы џьбаразма, еилышәацәгьазма, мамзаргьы дуаҩ ҭынчызу, дтатазу? Дтатаӡа дыҟан ауаҩы, дизааигәан, егьи дҿыӷьҿаӷьуа, дгәанӡханӡуа уи аҩыза иҳамаӡамызт ҳара ҳаҩнаҭаҟны. Иаадыруала ҳҳәоу еиқәыршәаны игәы ҳфомызт, ҳазлеицхраауа убри акәын. Сара сысҭыԥ, схәыҷқәеи сареи сакәын, иара урҭ ахәыҷқәа раахагьы имаӡамызт, потому что ешьымҭан аусура ицаз ухазныкылҵон. Нас ари ҳара ҳахауа усгьы ижәдыруеит, асас ҭгылара аԥсуа ианакәызаалак имоуп. Иаауаз дырԥылон, ицоз наскьеигон абри мацара дшаҿыз. Шықәсыла мацара, уахагьы ҽынгьы убри акәын ҳазҿыз. Ииашоуп. Абра избоит, еиуеиԥшым афотоқәа иқәыргылангьы ишәымоуп. Изакәу, иаҳшәырба, абри иабыкәу иахьҭыху? Ари Баграт Васильевич Шьынқәба дивагылоуп, дивагылоуп, да. Ааи. Ани ишьҭахь игылоу Шартава ҳәа дыҟан, усҟан профсоиуз еиҳабыс иҟаз иакәын. Да. Уи аизарак рыман, убри аизара ашьҭахь акәхап. Иара араҟа Аҟәоуп иахьҭыху, Аҟәоуп иахьҭыху, аиеи. Абри адекларациа анрыдыркылоз, убасҟан иҭырхыз ауп абри. Косыгин иоуп абри. Председатель Совета Министров СССР ҳәа усҟан ианыҟаз. Ари Мжаванаӡе иоуп. Ари Урхо Кеконен. Финтәи, ари иара иоуп абра, абри иара иоуп, аиеи. Абарҭ ԥсшьара, Косыгингьы абри Кеконенгьы ашьха ихыҵны абра иааит Аҟәа. Шьапыла мацара ашьха ихыҵны. Нас ари усгьы уа дырԥылон, и вот инеиԥыла убасҟан иҭырхыз ауп. Валериани уи иԥшәмаԥҳәыс Маргарита Қапбеи ирааӡеит ахшара бзиа. Аиҳабы Беслан дҭоурыхҭҵааҩуп, аҭоурыхҭҵаара адыррақәа дыркандидатуп. Бела диуриступ, Дмитри дҭоурыхҭҵааҩуп. Иахьа ирызҳауеит урҭ аишьцәеи аиҳәшьцәеи рыхшара. Утром. подходил, ночью приходил, и командировки, бесконечно делегации какие-то встречал, провожал, и, в общем, мы выросли, практически папу не видели. Вот когда его уже освободили от должности, мы почувствовали, что у нас папа есть. 10 шықәса абри обком аҟны аус ахьынӡаиуаз, 10 шықәса уахгьы-ҽынгьы ахәыҷқәа ибаӡомызт. Нас исымбаӡакәа схәыҷқәа рызҳаит, иҳәеит. Когда он был дома, он хотел объять в доме всё. Он и мамалыгу хотел, мог приготовить, и фасоль, он вкусно готовил наши вот национальные блюда. Помимо гостей у нас часто в доме бывали люди, у которых были проблемы какие-то в жизни. Вот я помню, вот здесь в зале была такая картина, значит, пришла многодетная мама, у неё была какая-то проблема с жильём. И мы вот эту всё вот, мы, ну, маленькие ещё были, но когда мы услышали, о чём речь идёт, мы так плакали, почему-то так расстроились и просили папу помочь им. Вот, и я, насколько помню, он помог с квартирой тогда вот этой семье. Вот мне кажется, что предназначение жизни отца моего, значит, было помогать людям. Вот всю жизнь как-то вот так складывалось, что обращались какие-то люди, ну, все это наши люди, это не какие-то посторонние инопланетяне, это все наши абхазцы и не абхазцы. Вот, и всегда, где это было возможно, всегда помощь оказывалась. Мало того, я знаю немало случаев, когда наши соотечественники оказывались за пределами Абхазии, там, в Москве, допустим, ещё где-то, попадали в сложные ситуации, и был конкретный случай, когда отец и Борис Викторович вылетели в Москву, помогая одному из наших соотечественников. И это считалось совершенно нормальным явлением. У него были такие принципы, он всегда говорил: «Будьте всегда проще, будьте добрыми, не будьте алчными, и всегда надо быть с людьми. Должности, они приходят и уходят, а люди остаются. Надо, говорит, оставлять о себе хорошую память». Вот он был нашим дядем, но я не помню никогда в жизни, чтобы мы использовали это имя, то как, что он вот наш родственник. Я поступал в институт один, второй, третий. После того, как я трижды не поступил, всё-таки поступил, мне сказали: «Конечно, у тебя дядя там первый секретарь». Я говорю: «Слушайте, ну если бы вот это как-то влияло, я бы, наверное, первый раз поступил на исторический». Ну вот как-то влияло. Аиҳабы еиҳа Бесик. Убри еиҳа дизааигәоуп ҟазшьалагьы, игәы кәшатоуп. Ауаҩы дизааигәахар иҭахуп, ауаҩы дицхраар иҭахуп, иаб уи акәын хьаас еснагь имаз, ауаҩы сабаицхраари, џьара ак ибзиоу акы абаҟасҵари ҳәа. Убри аҩызоуп дызҭагылоу сыҷкәын аиҳабгьы. Абольница аҟны ишьҭалаз адырра анирҭалак, абааԥсы, убри дбатәуп, убри, убра абольница аҟны бызцозар бца, иҳәан. Сара исхыччон, театрс ибымоу, кинос ибымоу, бара абольницоуп рҳәон. Сумка аашьҭыхны бҿынабхахон, иарбахан чымазаҩыс бабацо ҳәа исхыччон. Иара ижәбозгьы ҽыла ишәзымдыруа ишәнеиуан рбара ҳәа. Ну, иҟан убри амомент, исзымдыруаз рҟынгьы саннеилакгьы, ианиҳәалакгьы, иара иаҳаҭыр аҟынтә сымцар шԥаҟалоз сҳәон. Ааи, иҵабыргны, Валериан Осман-иԥа дыздыруази иидыруази акырӡа ирацәан, аха ҷыдала уи есымша дахьыԥшуаз Урыстәылаҟа акәын. Иара сасцәақәак данырԥылогьы ус иман дцахьан. Ҳанцо агьуа, нас амҩа ҳахықәу ҳахьтәоу асасцәа ааиаанӡа, нас ианцалакгьы асасцәа рашьҭахьгьы ҳарцәажәон. Уи аҭоурых аҟны иидыруаз даараӡа ирацәан, ауаа дызԥылахьаз даараӡа ирацәан. Са исыздыруам убри, абри афотоальбом егьи убас иҭижьыр иҭахын, иара убри игәы иҭан. Дызԥымлаз уаҩ дыҟаӡамызт. Хо Ши Мин, Фидель Кастро, Тодор Живков, абарҭ зегьы, иҵегьы аҳәынҭқар аҟны ус Никита Сергеевич Хрущев, раагьы абарҭ зегьы. Здесь и Ярузельский бывал, и, так сказать, Хрущев приезжал на свою дачу, так сказать. И я должен сказать, что он со всеми имел большую очень такую связь непосредственно. Его уважали, его уважала Москва. Он вёл себя как настоящий мужчина и как настоящий руководитель. И его за это очень уважали. Черненко секретарь ЦК-с даныҟаз иԥҳәыс диманы Дәрыԥшь дааит. Ҭаркьыл Маҳҭи игәараҿы рхәы ҟаҵаны иҟан, аха иԥҳәыс даасысын сылкит, Нора, ачыхахьча сырбыл ҳәан, сынлыдгылт, Иаргьы, Нора, уи иахьа, уи ачеиха бызлырҵом, былҟәаҵ шьҭа, ҳҭыԥ ахь ҳҩеип, егьип рҳәан, Озганраагьы ҳаицны ҳҿыҩаҳхеит. Абри иаб игәараҭаҿы данааиуазоума, абра иаҷыданы ақыҭаҿы акы аныҟоуоума, дахьааиуазаалак есқьынагь, есқьынагь, есқьынагь ауаа гәыблырҭаҟәыц дрыман, бзиа дырбон. Валериан ҳҭаацәа амацарақәа, ҳабиԥара зегьы иреизҵаауан. Ус акы. Аҩбатәи ақыҭа аҟны ацәгьа, абра ҵлак ыҵаҳҵома, ҩнык ҳаргылома, ак ҟаҳҵома, зегьы напхгара зҭоз иара иакәын. 60 шықәса днарҭысуан Валериан Осман-иԥа Аԥсны Деиҳаӡоу Асовет Апрезидиум ахантәаҩра Владислав Арӡынба иҭара, аԥсуаа аӡәырҩы реиԥш иаргьы ианазиԥхьаӡа. Аамҭа анааи, ианаҭахха, иара даныԥсахтәха, уигьы ирманшәаланы Владислав Григори-иԥа Иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум аиҳабыс даналаҳхуаз аамҭақәа сара ибзианы сгәалашәоит, са салахәын урҭ зегьы, уигьы нас аԥсуак иаҳасаб ала иџьумшьартә акала дымныҟәаӡакәа, убыс алоуп уигьы ааныжьны, насгьы хара дымцаӡеит, даанҿасны, џьара акы сахәом уҳәан, дҳадгылан, аус ҳациуан. Еибарԥсны, еиқәԥаны ишцо акәымкәан, ирԥшӡаны, иара аҳәынҭқаррагьы аԥсахра ахадацәа пату еиқәҵаны, ԥсышәала ишақәнаго еиԥш, патула, ламысла пату еиқәҵаны, убрагьы аиҭакра ахы ҟаиҵоз аҿгьы абри ибзиаӡаны, аԥышәа дуӡӡа змоу еиҳабык ихатәроу аӡә иеиԥш ихы аарԥшны абас ихы мҩаԥигеит. Владислав Григори-иԥа даадыруеит ҳара, сыхәыҷыз аахижьҭеигьы. Даарагьы аус дуқәа ибахьеит. Сгәы иаанагоит, иахьатәи аамҭа ҳазҭагылоу ишыхьанҭоу зегьы ирдыруеит. Абри цқьа иазгәаҭаны, аилкаара ду азыҟаҵаны ажәлар ргәы иалоу, инҵауланы аус азуны, еиқәыршәаны аԥхьаҟа амҩа иқәиҵоит. Валериан Осман-иԥа ҳаԥсуа жәлар рҿы аҳәынҭқар дура ныҟәызгаз, ажәлар пату рықәҵаны ирызныҟәоз, ҳаԥсуа жәлар ԥхьаҟа аԥсҭазаара бзиаҿ икылсраз ақәԥара ирымаз агәҭа иалагылаз иоуп есқьынгьы. Уи аус ицызуаз дырдыруеит ибзианы, аха аус ицызмуаз убасгьы дырдыруазароуп иахьагьы. Секретар обком соума, аус аҿы иазгылоз, гәык-ԥсыкала, илшарала ажәлар рзы, Аԥсны азы, иара иаҟара хаҵарала аус зуаз сан сгәалашәоит. Аԥсны аибашьра цон, Валериан Кобахьиа уажәшьҭа Лыхны игәараҭаҿы аиарҭа даман. Иашьа иԥа аибашьрахьтә данааи, ус иаиҳәеит. Шәани, аԥсуаа рҭоурых са ибзиаӡаны издыруеит. Дунеихааны аԥсуаа ирацәаӡаны ирықәлахьан, аха абас зымч маҷу, абас ахаҵара злам милаҭ ақырҭцәа реиԥш дунеихааны аӡәгьы аԥсуаа ирықәымлаӡацт. Уи еибашьроуп еилыскаауеит, аха агәра шәсыргоит, аиааира зыжәго шәымшәан. Он мне очень часто снится во сне, и, видимо, я не успел вот насладиться общением с ним, потому что всегда он был занят, всегда я его не видел. И по ночам, когда я его вижу, значит, я с ним о чём-то советуюсь, и были ситуации, когда вот во сне даже он какие-то подсказки делал, и одна из ситуаций во время войны, когда его уже не было в живых, и вдруг я его увидел, как будто он склонился над картой Абхазии, значит. А я пытаюсь ему в глаза заглянуть, он мне в глаза не смотрит, смотрит на карту, значит, и у меня вопрос, значит, вопрос такой: что нас ждёт? И вопрос имеет два значения. Значит, в целом, что нас ждёт Абхазию, и что ждёт наших близких, семью имеется в виду, потому что все мои близкие в нашей семье, все ушли воевать. Никто не спрятался, не уехал, все занимались именно войной. И он говорит: «Всё будет в порядке. Не переживай, всё будет в порядке». И ответ этот был и по Абхазии, и по нашим близким. Аиааиреи ахьыԥшымреи дырхьымӡеит Валериан Осман-иԥа Кобахьиа. Аха урҭ рааигәатәра зыԥсҭазаара азызкыз дыруаӡәкны, ихьӡ наӡаӡа ҳҭоурых ианызаауеит. Иҭаҵәаху араӡны иеиԥш, ихаҿсахьа лаша ҳажәлар ргәалашәараҿ иаанхоит. Если бы он был бы живой, я думаю, что он был бы счастлив. Был бы счастлив, что наступили вот такие времена.